Бон ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уалдзӕг канд къӕлиндары бонтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕ миниуджытӕй дӕр йӕ тӕмӕны бацыд ӕмӕ та зӕхкусӕг бавнӕлдта ахсджиаг быдырон куыстытӕм. Апрель ирон адӕм хуымӕтӕджы хуымгӕнӕны мӕй дӕр нӕ хонынц. Нӕ фыдӕлтӕ ма йӕ дзывырдары мӕй дӕр хуыдтой. Дзывыр у рагон чысыл хъӕдын гутон, маргъы мыггаг дзывылдары ном дӕр ацы дзырдӕй равзӕрд, уымӕн ӕмӕ-иу уалдзӕджы ацы чысыл ӕмӕ рӕсугъд цъиуы йӕ къӕдзил тилгӕ доны был иу дурӕй иннӕмӕ рог гӕпптӕгӕнгӕ куы федтой, уӕд уый ӕрдзон уагӕй нысан кодта хуымды дзывыр адарыны афон. Гутон куы фӕзынд, уӕд ацы мӕйыл хорз сфидыдта йе ндӕр ном, хуымгӕнӕны мӕй. Хуымгӕндты райдайӕн-иу стыр бӕрӕгбон уыдис ирон адӕмӕн, суанг ма-иу сфидар кодтой фыццаг дзывырдары. Уый хъуамӕ уыдаид алцӕмӕй ӕххӕст, ӕнӕ къӕм адӕймаг. Адӕм ӕууӕндыдысты, фыццаг ауӕдз чи акӕна, уымӕй фидӕны тыллӕг дӕр кӕй уыдзӕн аразгӕ. Ныртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дзывырӕй нал хуым кӕнынц, уӕдӕ гал ӕмӕ бӕхы гутонтӕ дӕр баивтой нырыккон техникӕйы. Тӕккӕ фыццаг быдыртӕй сӕунӕр кӕм райхъуыст, уый у Мӕздӕджы район. Ам уалдзӕджы быдырон куыстытӕ райдайынц чысыл раздӕр иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ. Абоны бонмӕ сӕ къухы цы бафтыд, зӕгъӕм, Уаниты Таймуразы фермерон хӕдзарады, уымӕ уал байхъусӕм. Таймураз, дӕ бон хорз, ӕмӕ мӕнӕ заманайы уалдзыгон бон у, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕхкусӕгӕн райдыдтой йӕ фыдӕбоны бонтӕ, растдӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ фӕллойы бонтӕ. Уӕдӕ дзӕбӕх уотӕ. Райдӕдтан косун уалдзигон бӕнттӕ ралӕудтӕнцӕ уже, ма косӕн, архайӕн, зӕнхи куст кӕун райдӕдтан. Косӕн феврали кӕронӕй ардӕмӕ, аразун дӕр райдӕдтан феврали, горох не аразтан, элитный муггӕгутӕ балхӕдтан, цӕмӕй иннӕ анз нӕмӕ уа муггаг. Хӕдзарад фылдӕр ргом здахы канд нартхормӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр культурӕтӕм. Цы сты горохӕй дарддӕр? Мӕнӕ нур будурмӕ рацудан, дуккаг бон аразӕн, райдӕдтан аразун лен масличный ке хонунцӕ, ечи культура. Мӕнӕ иннетӕ машине ес муггаг, удобрение хӕццӕ аразӕн, Хуцауи фӕрчи нӕмӕ удобрение дӕр ес, муггаг дӕр нӕмӕ ес, бацӕлхӕдтан. Рагацау, нӕ? Рагацау. Муггаг фарӕй ардӕмӕ нӕмӕ байзадӕй, литни муггӕгутӕ дӕр балхӕдтан фарӕ, ма сӕ ес аразтан. Нур ба сӕ архайӕн нӕхуӕдтӕ дӕр аразунцӕ, ӕндӕр фермертӕн дӕр ма сӕ рауӕй кодтан, фӕцӕмӕ кастан, кӕмӕн адтӕй, ма етӕ дӕр мӕнӕ нур ӕрласунцӕ ма аразунцӕ ечи муггагӕй. Таймураз, сымах хӕдзарад канд Мӕздӕджы районы нӕ архайы, ис ма уын ӕндӕр рӕтты дӕр фӕзуӕттӕ нӕ, уыдон кӕм сты, кӕимӕ кусут ма? Ну, косӕн Лескени, еуминкъий нӕмӕ ес уоми дӕр зӕнхитӕ. Ма уоми нантихуар аразӕн, сабургай зӕнхӕ ниххумӕ кодтан, мӕнӕ цадӕр цӕттӕ кӕнджан аразунмӕ. Муггаги хабар дӕр кӕнӕн минкъий зингомауӕй, но Ома ахсджиаг у, мӕнӕ географион ӕууӕлтӕ кӕй хонынц, уыдон цӕмӕй культурӕйӕн бӕззой, уымӕ гӕсгӕ афтӕ сты Лескены нартхор, ам та ӕндӕр культуртӕ, нӕ? Хонхӕрдӕгӕй уарунтӕ фулдӕр фӕуунцӕ ма уоми хуӕздӕр ерӕзуй нанчхуар. Мӕздӕги тӕвдӕдӕр ӕй уарун дӕр нӕмӕ, дон нӕмӕ минкъийдӕр ӕй ами ма уомӕ гӕсгӕ ба ами аразӕн горох, лен, мӕнӕуӕ, рапс. Ну, рапс ма мӕнӕуӕ ка нцӕ, етӕ озимой культуритӕ нцӕ. Ма уони фӕззӕги не аразтан, басагъуд кодтан, мӕнӕ нур дӕр сӕбӕл архайӕн, косӕн. Ес ахӕм фарста, цӕмӕй тыхсут, уый? Солярка, дистопливо, артаг уобӕл. Ӕргътӕ фӕббӕрзонддӕр бабӕй ӕнцӕ. Ма ечи проблема нӕмӕ ес, но еу минкъий раздӕр балхӕдтам ма ма ивазӕн нур. Техника. Фӕстӕдӕр куд уодзӕй, уомӕн ба нечи ма зонӕн. Техникӕйы та куыд ифтонгтӕ? Техникӕй рӕвдзӕйӕн алчидӕр нӕмӕ ес. Сабургай ӕлхӕдтан Росагролизинги хӕццӕ косӕн, Сберлизинги хӕццӕ, ВТБ-лизинги хӕццӕ. Ма сабургай сӕ фелхӕдтан, мӕнӕ инетӕ нӕуӕг цалдӕр машини райстан. На селка зӕрондӕй, ну, американский селкӕй, ну, куст кӕнуй кировецтӕ, ӕндӕртӕ. Балхӕдтан нӕуӕг опрыскиватель самоходный бӕрзонд кай. Мӕнӕ нур рауадзӕн рапси косӕн уӕд. Ӕнӕуи та фӕллойгӕнджытӕ уыдис иу рӕстӕгмӕ, чи фӕллой кӕна хӕдзарады, ахӕм адӕм нӕ уыд, кӕнӕ та уыдысты карджын. Абон куыд у Уымӕй дӕр раздӕры слада косӕг адӕм нӕй нӕ хъӕртӕн. Гъӕунцӕ нӕ машинӕбӕл ка коса, уӕхӕн адӕм. Трактортӕбӕл ка архайа, уӕхӕн адӕм. Мӕнӕ биччеутӕ косунцӕ, ну, нӕ хъӕртӕн адӕнӕй. Е айдагъ мах проблема нӕй, фал иннӕ адӕни, иннӕ хозяйствити проблема дӕр. Куыд зонын, афтӕмӕй фӕсивӕд цӕуынц хъӕууон хӕдзарады ахуырад исынмӕ. Нӕ уацхӕссӕг бабӕрӕг кодта ахӕм ахуыргӕнӕндон. Ме ныхасы бар радт ӕмӕ та дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм демӕ. Хуымӕтӕг тракторӕй стыр комбайнмӕ Николай Холодионов механизаторы дӕсныйад райста Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. 20 азӕй фылдӕр кусы хъӕууонхӕдзарадон техникӕйыл. Работа вроде Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ зӕрдӕ йыл никуы сивтон. Стӕй мыздӕй дӕр цухгонд никуы уыдтӕн. Раздӕр дӕр хорз фыстой, ныр дӕр дзы хъаст нӕ кӕнын. Паддзахад ног мадзӕлттӕ ӕмӕ программӕтӕ аразы, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарад размӕ цӕуа ӕмӕ парахат кӕна. Ахсджиаг бынат уыцы ногдзинӕдты ахсы хуымӕтӕг кусӕг. Дзырдӕн зӕгъӕм, Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы разамынд баныхас кодта бынӕттон кооперативимӕ, цӕмӕй сӕ рауагъдонтӕн фӕсахуыр кусыны фадат уа. Мах ма ахуыр кӕнынц ахӕм дӕсныйадыл, мастер хъӕууон хӕдзарадон дӕсныйадыл, цалцӕг кӕнӕн тракторист-машинист дӕсныйад чи расы, уый. Нӕ ахуырдзаутӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд тӕккӕ дзы бирӕ кусынц хъӕууон хӕдзарадон куыстуӕтты. Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарадон дӕсныйӕдтӕ иууылдӕр кӕрӕдзиимӕ баст сты. Иу дзы истӕмӕй цауд куы уа, уӕд иннӕтыл дӕр бӕрӕг дары. Механизатортӕ. Нӕ уыдонӕй махӕн считай на основной куыст нын кӕнынц уыдон. Диссаг иу хъуыддаг у, фӕллойгӕнджытӕй иутӕ хъаст кӕнынц, кусджытӕ нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ, иннӕтӕ уыимӕ разы не сты. Куы сын фидай, уӕд кусгӕ дӕр кӕнынц. Хъаст нӕ кустӕй хъаст ничи кӕны. Раст зӕгъгӕйӕ, иуафон кусджытӕ ӕцӕгӕйдӕр нал фаг кодта. Йӕ аххосаг уыдис уый мидӕг ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты фӕстӕ агрономы ӕмӕ механизаторты дӕсныйӕдтӕ цӕсты нал ахадыдтой. Колхозтӕ фехӕлдысты, ног куыстуӕттӕ та паддзахады уыйас нӕма уыд. Фӕлӕ ныртӕккӕ бирӕ куыстуӕттӕ фӕзындис, бынӕттӕ дӕр ис, ӕмӕ фӕсивӕд фӕстӕмӕ райдыдтой цӕуын, ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ ис ныртӕккӕ практикӕ кӕм райсой, кӕдӕм сӕ арвитӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны быдырты фӕзуат у 200 000 гектармӕ ввахс. Сӕ фылдӕр ӕрдӕг ис хуымӕтӕг зӕхкусджыты къухы, йӕхи фӕллойӕ чи архайы, ахӕмты. Техникӕ сӕхимӕ ис. Ӕрмӕст сӕ тауӕн куыстыты тыххӕй фӕхъӕуы искӕй афӕрсын, хабӕрттӕ хуыздӕр чи зоны, уыдоны. Агроном сӕ бон ссарын нӕ вӕййы. Стӕй уый канд агрономы дӕсныйадмӕ нӕ хауы, сӕрмагонд ахуырад чи райсы, уыдоны та хъӕууон хӕдзарады баззайын арӕх нӕ бафӕнды. Саулаты Дзерассӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Куыд федтам, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарадмӕ фӕсивӕд цӕуынц, ахуырад исынц нӕ, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фаг нӕ кӕнынц мӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕви кӕнынц дӕу хӕдзарады Нӕ кардтой гъӕуй нӕ косӕг адӕм. Ка зонуй, ка сахур кодта фӕсевӕд, кӕстӕр, кӕстӕртӕ. Ӕндӕр куститӕмӕ цӕунцӕ, горӕтти сӕ фӕндуй фулдӕр ку архайун, будурти зин косӕнӕй, зӕнхи куст зин кустӕй ма ӕгасей зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. Дӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон адӕймаг дӕ, нырма хӕдзарады куыст, ома хъӕуы куыст цал азы кӕныс? Еу 15 анз. Ӕмӕ куыд рауад, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр дӕсныйадыл хӕст уыдтӕ, фӕлӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ раздӕхтай дӕхи? Сахур кодтон нӕхе сельхозинститутти нур ГГАУ хуннуй, уоми сахур кодтон, ветфак фӕдтӕн, удта экономический факультетмӕ дӕр бацудтӕн ма уоми дӕр ма сахур кодтон экономи. Удта райдӕдтон ӕндӕр химий куст кодтан, фирмӕ вечерӕстӕги саразтан ма райдӕдтан хими, удобрение уӕй кӕнун, средства защиты ке хонунцӕ, муггӕгутӕ ласун. Ма удта сабургай зӕнхи куст кӕнун райдӕдтан. Уӕддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ зӕххы куыст йӕхимӕ дӕр балвӕста. Мӕн дӕр нӕ фӕндадтӕй кӕстӕрӕй еугур хӕххон куститӕ кӕнун, фал сабургай райдӕдтан архайун ма мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Дӕлтӕ афтӕ дзырдтой, зӕххӕн, дам, куыд балӕггад кӕнай, афтӕ дӕу дӕр барӕвдаудзӕн уый фӕстӕ. Рӕсагъдӕй е дӕр. Таймураз, загътай, фӕллойгӕнджытӕ фаг нӕ кӕны, уӕлдайдӕр та ӕрыгӕттӕ. Фӕлӕ куыд федтам, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндӕттӕ ис, фӕсивӕд цыма цӕуынц, афтӕ кӕсыны, фӕлӕ йӕ кӕронбӕттӕн та афтӕ уайы, ӕмӕ быдыры чи куса, уый нӕй. Дӕумӕ ныртӕккӕ цавӕр кусджытӕ нӕ фаг кӕны? Раст зӕгъис, Лада, косӕг адӕн нӕмӕ нӕ хъӕртуй. Гъӕуй нӕ ка зонуй косун, ка сахур кодта, уӕхӕн адӕн, ке фӕндуй косун. Ма нӕ фӕндуй кӕстӕртӕ куд унцӕ хъӕбӕрдӕр. Уой туххӕн ма зӕнхи куст уӕззау куст ӕй. Фӕндуй нӕ идарддӕр зӕнхи куст кӕнун, ма сӕ хӕццӕ цӕмӕй косӕн еумӕйагӕй. Уой туххӕй ба нӕ гъӕуй кӕстӕр адӕймаг ардӕмӕ куд цӕуа. Уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, агрономтӕ, механизатортӕ. Хъӕбӕрдӕр нӕ гъӕунцӕ трактортӕбӕл ка коса, механизатортӕ, тракториститӕ, машинӕбӕл ка бада, шофертӕ, ечи адӕн. Агрономтӕ дӕр нӕ хъӕртунцӕ. Таймураз, уыдон сты ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ лыггонд уӕддӕр ӕрцӕудзысты. Уый тыххӕй ма сымахӕн уӕ хӕдзарад у раззагдӕртӕй иу. Ныртӕккӕ фӕсивӕд та цӕмӕ кӕсынц, цӕмӕй сын мызд хорз фидой. Ныртӕккӕ дӕм чи кусы, уыцы адӕм сӕ мызд афойнадыл исынц, хъалонтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фидут. Алчидӕр син вовремя федӕн, аванс дӕр син дӕттӕн полностью. Зарплата есунцӕ карточкӕмӕ, зарплатный проект ес нӕмӕ банкимӕ. Вовремя райсунцӕ, ке бакосунцӕ, уой. Мӕйӕ дууӕ хатти син федӕн. Телевизормӕ кӕсты, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстой, нӕ быдыр кӕй аивтам, ныртӕккӕ стӕм фӕззыгӕндтӕ кӕм байтыдтай, уыцы быдыртӕ иу, стӕм рапсы быдыр. Дӕ фӕззыгӕндтӕй та куыд райгонд дӕ? Раст зӕгъис, ай фӕззыгон арӕзт будур, ай озимый рапс. Ачанс рӕвдзӕдӕрӕй фариккон анзӕй. Фарӕ уойбӕрцӕ влагӕ нӕ адтӕй зӕнхе, нур кудӕй. Йӕ уымӕладомӕ къаддӕр уыдис, нӕ? Нур куд фӕззӕгъунцӕ метровый слойкӕй, уоми ес влага. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъацӕнтӕ дӕр, стӕй ӕндӕр ӕрмӕджытӕ афойнадыл бахастат. Куд загътон, уотемӕй феврали мӕй райдӕдтан хӕссун удобрение сложный, байхастан. Уой фӕсте мартъи райдайӕни бахастан селитра дӕр аммиачный. Дууӕ хатти уже подкормить кодтан ачи будуртӕ. Месчити нихмӕ дӕр бакустан. Кӕцидӕр будуртӕ фӕззӕги опрыскивать кодтан гербицидтӕй ма нӕ къох фӕррӕуӕгдӕр ӕй уомӕ гӕсгӕ. Нур гъавӕн ачи бонӕй фӕстӕмӕ фӕгъгъардӕр ӕй рӕстӕг ма гъавӕн опрыскиваниемӕ нӕуӕгӕй бацӕун. Берӕ рӕстӕг нин нӕййес, цӕмӕй бакосӕн опрыскивателӕй гербицидти хӕццӕ. Мах ӕрдӕбон уыдыстӕм мӕнӕу кӕм байтыдтат, уым дӕр райгонд стут, дзӕбӕх ссыдис мӕнӕу дӕр. Аразиан нур куд цӕуй гъуддӕгутӕ, уомӕй аразиан. Мӕнӕуӕмӕ дӕр бахастан селитра аммиачный. Ма ӕхебӕл схуӕстӕй, фӕгъгъӕрӕй ма базмалдӕй. Таймураз, сымах рагацау баныхас кӕнут, уӕ мӕнӕу, уӕ хор, цы тыллӕг сисут, цы бӕркад сисут, уый кӕмӕн ауӕй кӕндзыстут, цы йӕ фӕкӕндзыстут? Ис уын ахӕм бадзырдтӕ? Ес, ес уӕхӕн организацитӕ, адӕм ка ӕлхӕнуй. Рӕстӕг ку рцӕуй, ку никкӕрдӕм, ку райсӕн тиллӕг, уӕдта кӕсӕн ма ка хуӕздӕр аргъ дӕттуй, ка цурддӕр косуй, уони хӕццӕ бадзубанди кӕнӕн. Уӕвгӕ та мӕнӕ цард куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ дӕр стӕй айразмӕ хъӕуы хӕдзарады министры хӕдивӕгӕй интервью дӕр истон ӕмӕ уый дӕр загъта, цы хӕрдзтӕ схардз кӕнут, цӕмӕй мӕнӕ мӕнӕу дӕр ссӕуа, рапс дӕр, стӕй ӕндӕр культурӕтӕ, уыдонӕн сӕ хӕрдзтӕ фылдӕр вӕййынц сӕ пайдайӕ. Ӕмӕ куыд архайут уӕд афтӕмӕй? Нури рӕстӕги уӕззау рӕстӕгӕй ма дизтопливо фӕззӕги дӕр исхӕстӕй ӕ аргъ, нур дӕр бабӕй ӕ аргъ схӕстӕй, фӕббӕрзонддӕр ӕй, хӕрдгӕ дӕр нӕ кӕнуй. Мӕн зын у, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй... Зунгомауӕй дӕ банимайун расходтӕ ка бацӕуй, фӕббӕрзонддӕр унцӕ. Мӕздӕджы районмӕ иу зындзинад уый у, ӕмӕ ам хус у, хурбонтӕ фылдӕр сты, зӕгъӕн ис, зӕхх судзын райдайы, тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы сымах дон пырхгӕнӕнтӕ. Уыдон та сты зынаргъ хуымӕтӕг дзырдӕй йӕ куы зӕгъӕм, уӕд. Раст зӕгъыс. Зынгомауӕй ӕнӕ донӕй ами архайун. Ами берӕ тӕвдӕдӕрӕй куд зӕгъис, тасе уарунтӕ дӕр минкъийдӕр фӕууй. Мӕнӕ сӕрдӕ хъӕбӕр ралхъевуй. Зӕгъӕм, ӕндӕр районӕй йӕ бон искӕмӕн у ӕрбацӕуын, уӕд ын уавӕртӕ, фадӕттӕ ис ам цӕрынӕн? Базы сарӕзтан, сремонт кодтан. Еу цуппар Комнате кӕми сӕ бонӕй байзайун, условитӕ скодтан. Ӕндӕр уавӕртӕ уӕм ис, ӕрма хъӕуы фӕллойгӕнӕг. Гъо, агорӕн мӕнӕ ӕрӕги дӕр дууӕ адӕймаги ӕрбацудӕй, никкидӕр ма кадӕр гъӕуама ӕрбацӕуа ма Хуцауи фӕрче кӕд сӕнхӕстуйанӕ косгутӕй. Еу ахсджиаг хъуыддаг ма у, цӕмӕй зӕхх кадавар ма кӕна, мӕгуыр ма кӕна, растдӕр зӕгъгӕйӕ, ома йӕ пайдайӕ, уый тыххӕй хъӕуы севооборот кӕй хонынц уырыссагау, ома алы культуртӕ ивын иу азӕй иннӕ азмӕ. Уыцы куыст кӕнут, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Уымӕ хъӕбӕр кӕсӕн, ӕнӕ севооборотӕй косӕн нӕййес. Еунӕг хабар си ес, ма кӕцидӕр культуритӕ абони сӕ харз ке сӕбӕл схарз кӕнай, уой си нӕ райсдзӕнӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ кӕцидӕр культуритӕ рандӕ кодтан, иннети ба ниууагътан, но уӕддӕр си оборотмӕ кӕсӕн, удобрение дӕр ӕндӕрӕй дӕр зӕнхӕ цӕмӕй уолӕфа, цӕмӕй хъаурӕ еса, уой хабар дӕр кӕнӕн. Аразӕн, ку ниййаразӕн мӕнӕуӕ, уӕд ин ӕ фӕсте ниййаразӕн мӕнӕ зимый рапс, а зимый рапсе фӕсте нӕ бонӕй нӕуӕгӕй мӕнӕуӕ ниййаразун. Уой фӕсте ба нӕ фӕндуй гарох ниййаразун. Афтӕмӕй зилдух кӕны. Еутемӕй. Кӕд райдайдзыстут уӕ бӕркӕдтӕ ӕфснайын? Нӕ бӕркӕдтӕ Хуцауи ку фӕндӕуа, уӕд июни кӕрони, июли райдайӕни райдайдзиан ӕфснайун. Ӕмӕ бӕркадджын тыллӕг райсут, хъӕздыг тыллӕг. Мах та сын ӕвдисӕн куыд уӕм программӕ Хӕдзарадонимӕ. Бузныг. Хуцауи сарӕзт. Цалынмӕ иутӕ зӕххы куыст кӕнынц ӕмӕ фидӕны тыллӕгӕн бындур ӕвӕрынц, уӕдмӕ уал фосдарджытӕ та архайынц сӕ фосӕн хъӕугӕ прививкӕтӕ скӕныныл. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны ветеринартӕ фӕткмӕ гӕсгӕ исынц туг, цӕмӕй раиртасой фосы рӕуджыты низ, бруцеллез ӕмӕ лейкозӕй рынчын у ӕви нӕ, уый. Стурвосыл ӕвӕрынц гакк ӕмӕ сӕ нысан кӕнынц сӕрмагонд хыгъды. Ныртӕккӕ фосы дохтыртӕ се ргом здахынц фаднизмӕ дӕр. Уырыссагау ӕй хонынц ящур. Ацы низ нӕ дзӕбӕх кӕны, фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уымӕй рынчын фос Цӕгат Ирыстоны нӕй. Ветеринартӕ ма уӕлдай хатт адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, хӕдзары фосмӕ ацы низ куы рабӕрӕг уа, уӕд дзуапп сӕ хицӕуттӕ кӕй ратдзысты. Цӕй, ныр та нӕ хабӕрттӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕнӕм. Арӕх фехъусӕн ис, куыдз ӕмӕ гӕдыйы цард кӕнынц, зӕгъгӕ. Ахӕм ныхӕстӕ скӕнынц, кӕрӕдзимӕ чи нӕ фидауы, уыдоны тыххӕй. Ӕрдзы скондмӕ гӕсгӕ ацы цӕрӕгойтӕ кӕрӕдзийӕн ӕцӕгӕй дӕр знӕгтӕ сты, фӕлӕ уый мӕ разы нӕу нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ. Ссардта уӕддӕр ахӕм знӕгты, дыкъӕдзыгты зӕгъгӕйӕ, ӕмӕ ӕнӕ кӕрӕдзийӕ чи нӕ фӕразы. Цӕттӕ у йӕ зӕгъинӕгтӕ радзурынмӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Алиса табуафси. Бузныг, Лада. Адӕймаг амондджын вӕййы хорз хӕлар ын куы разыны, уӕд. Се хсӕн вӕййы ӕнувыддзинад, ӕууӕнк ӕмӕ зӕрдиаг ӕнкъарӕнтӕ. Фӕлӕ ахӕм ӕууӕлтӕ канд уыдонмӕ нӕ разынынц. Ныртӕккӕ адӕймаг ӕмӕ куыйты хӕлардзинады тыххӕй нӕ дзурын. Ӕрдз дисы фтауын хорз зоны, уымӕ гӕсгӕ равзӕрынц ӕнӕнхъӕлӕджы дӕнцӕджытӕ. Фыд-зӕрдӕ кӕрӕдзимӕ чи дары, кӕнӕ, зӕгъӕм, зӕххы гӕбазыл чи тох кӕны, уыдоны хсӕн дӕр ма разыны фидар ахастытӕ. Ахӕм алӕмӕттаг ӕрдзон фӕзындты тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз дӕр. Домбай Бондигер ӕмӕ чысыл таксӕ Аби базонгӕ сты фондз азы размӕ Оклахомайы экзотикон парчы. Бондигер нырма йӕхӕдӕг къаннӕг уыд, афтӕ йӕ парчы хицӕуттӕ базонгӕ кодтой сӕ таксӕтимӕ. Алы къордты цӕрӕгойтӕ уайтагъд иу взагыл сдзырдтой ӕмӕ кӕрӕдзийӕ хӕлӕрттӕ загътой. Домбай хорз цӕстӕй ракаст цыппар куыдзӕй алкӕмӕ дӕр, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Абийы бауагъта йӕхимӕ ввахс. Цӕрӕгойтӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нал фӕхицӕн сты. Бондигер бахъомыл, фӕлӕ йӕм ныр дӕр парчы хицӕуттӕ Абийы бауадзынц рог зӕрдӕимӕ. Зонынц ӕй, куыдз уыдзӕн ӕууӕнчы аккаг дзӕмбыты. Абийӕн дӕр ӕндӕр ма цавӕр, йӕхи дӕр тынг фӕфӕнды йӕ хӕлары абӕрӕг кӕнын. Ӕмӕ сын уӕд хъазт бацайдагъ вӕййы, бон-изӕрмӕ кӕрӕдзийы расур-басур кӕнынц. Куы домбай куыдзы, куы та сӕ бынӕттӕ баивынц. Науӕд иннӕ дӕнцӕг та, цӕвиттон дӕ хорз ӕмбал ӕппыныдзух доны куы цӕра, ды та сур зӕххыл куы уай, уӕд хӕлӕрттӕ уӕвын ӕнӕмӕнг зындӕр уыдзӕн. Фӕлӕ уый дӕр нӕ баурӕдта куыдз Бен ӕмӕ Сӕмгӕф, уырыссагау дельфин Дугийы. Сӕ ӕнӕнхъӕлӕджы бастдзинад фыццаг бакастӕй дӕр дисы фтауы. Уымӕн ӕмӕ Дуги у хъӕддаг цӕрӕгой, йӕ бон у ӕгӕрон фурдӕн дӕр йӕ алы ранмӕ аленк кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр цалдӕр боны иу хатт Дуги ӕнӕмӕнг рӕстӕг ссары ӕрбаленк кӕны ирландиаг сакъадах Торийы былгӕрӕттӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдайы йӕ хӕлар Куцбемӕ. Уый дӕр ӕй цыма зонгӕ фӕкӕны, афтӕ денджызы былмӕ ныййарц вӕййы, ӕнӕхъӕн бон сыл байзӕр вӕййы хъазгӕ. Куыдз исдугмӕ донмӕ дӕр бауайы, цӕмӕй йӕ хӕлары дуне хуыздӕр базона. Куы ризӕр вӕййы, уӕд та кӕрӕдзийы афӕндараст кӕнынц иннӕ фембӕлды онг. Зыгъарӕг Билли ӕмӕ Рувас Пикси хӕлар ахастытӕ дӕр дӕргъвӕтин сты. Зыгъарӕг сырдты центрмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы бахауд. Сардтой йӕ уӕззау цӕфтимӕ фӕндаджы астӕу. Специалисттӕ йын баххуыс кодтой, ӕмӕ цалынмӕ йӕ дзӕмбытыл фидар не слӕууыд, уӕдмӕ йӕм бауагътой гыццыл рувасы, цӕмӕй ма ӕнкъард кӕна. Чысыл сырд куы сдзӕбӕх, уӕд ӕй бакодтой иннӕ зыгъарджыты вольеры. Фӕлӕ Билийы йе рвадӕлтӕ ӕппындӕр не ндӕвтой. Йӕ зӕрдӕ хсайдта ӕрмӕстдӕр рувас Пиксимӕ. Центры кусджытӕ уый куы бамбӕрстой, уӕд сӕ бакодтой иу вольеры. Зыгъарӕгыл раст цыма ногӕй хур скаст, афтӕ фӕци йӕ хӕлары уындӕй. Ныр ӕнӕхъӕн бон кӕрӕдзи фӕратӕр-батӕр кӕнынц, дугъы уайгӕйӕ. Кӕд Пикси Билийӕ сӕрӕндӕр у, уӕддӕр ӕй зыгъарӕг искуы иу хатт амбулы. Иудзырдӕй, сырдты ӕвӕджиау хӕлар ахастытӕн дунейы иу ӕмӕ дыууӕ дӕнцӕджы нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма адӕмы дӕр сахуыр кӕниккой. Уый дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, ныхасы бар дарддӕр дӕуӕн. Бузныг, Алисӕ, цымыдисаг куыд нӕу, ӕрдзысконд зӕрдиаг ахастдзинӕдтӕ кӕй басастой ӕмӕ фидардӕр кӕй разындысты. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй хуымгӕнӕны мӕй цы мыггаг байтауат, уый цыфӕнды ӕрдзон тызмӕг уавӕртӕн дӕр куыд бафӕраза ӕмӕ уӕ фӕллӕйтты бӕркадӕй райгонд куыд уат.